Quiero que sepan una cosa. Este caballo es único en el mundo. Este no es una raza, es único en el mundo. ¿Por qué? Todo animal de 4 patas camina en diagonal. Mano izquierda, pata derecha. ¿No han visto los caballos de la policía que el jinete va saltando? ¿Por qué? Y miren cómo camina, a ver si se dan cuenta. Miren cómo camina, si se dan cuenta. Observamos cómo camina el caballo. A ver. ¿Se dan cuenta? ¿Lo ven? A ver, ¿quién dice que se dieron cuenta de la caminada del caballo? En la parte de atrás hay una que camina derecho y el otro se va para atrás. Así. ¿Lo cruza? Ya. Sus patas están estiradas. Están caminando de recto. ¿A dónde vas? Miren chicos, para que se lo graben esto, el caballo peruano de paso es el único en el mundo que camina en laterales. Los dos patas del mismo lado al mismo tiempo. Miren. Observamos. El caballo de paso, donde pone la huella, donde pone la huella del primer pie, pone el segundo pie, de la pata de atrás. ¿Lo ven? Es el caballo peruano de paso, chicos. ¿Lo ven? Cuando el caballo de paso va el jinete montado no se mueve. Parece que fuera estático, sin una sola línea.